Нөмірі 567 былай дейді. Түс қағаздың бір орамасы, түс қағаз деген обойы, бізде үйде қабырғаға жапсыратын, бір орамасының ұзындығы 25 метр. Қабырғаға жапсырғанда әр ораманың 25-тен бір бөлігі артылып отырды. Түс қағаздың қанша сантиметрі қиынды болды дейді. Енді бұл санның бөлігін табу. 25 метрдің 25-тен бір бөлігін табу үшін, санның бөлігін табу үшін біз көбейтеміз. Сонда мынаны көбейтетін болсақ, бұл бізде 1 метрі, 1 метрді артылып қалды. Артылып қалды. Енді сол 1 метрді бізді қанша сантиметр екен табуымыз керек. 1 метр тең болады бізде 100 сантиметр. Міне біз осы 100 сантиметрді жауабына жазамыз. Қанша сантиметрі қиынды болған? 100 сантиметрі қиынды болған. Қиынды болған.